Ah. Ada banyak pekerjaan hari ini. Ya, bos. Hmm? Wow. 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 Apa yang terjadi? Wow. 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 Ah, tolong. Au. Ini lucu. Aku tidak bisa keluar dari sini. Aku terjebak. Ini sangat lucu. Ayolah, kau bisa lakukan lebih baik dari unicorn ungu itu. Hah? Hai Rhinotrax. Johnny, saya butuh bantuan. Saya dengan Bob dan kami benar-benar terjebak lumpur di lokasi konstruksi. Kami butuh bantuan. Oh tidak, terdengar buruk. Aku akan kirim bantuan. Oh, terima kasih. Hai Johnny, apa misinya? Kau harus bantu Rino dan Bob di lokasi konstruksi. Tapi Vicky di sana, jadi hati-hatilah. Baiklah, akan kuatasi. Seseorang, tolong aku. Vicky, berhenti sekarang. Tunggu. Bantu kami, Bulldozer. Ah. Oh. Bob, kau siap? Aku anggap itu sebagai ya. Sepertinya aku dapat ikan besar. Akhirnya aku keluar dari lumpur jorok itu. Trims, Bulldozer, giliranmu. Ayolah, ayo keluar dari lumpur. Terima kasih, sobat. Sama-sama. Saatnya menangkap Vicky. Berhenti mempermainkanku. Halo. Vicky, berhenti di situ. Sepertinya tidak. Oh, ayolah. Tapi takkan kubiarkan kau lolos kali ini. Makasih. Tinggalkan aku sendiri, kau banteng mekanik. Itu tidak akan menghentikanku, Vicky. Baiklah, mungkin akan lebih menyenangkan dengan ini. Oh, tidak. Aku yang terbaik. Oh. Sampai jumpa banteng mekanik. Halo Bulldozer, semuanya aman? Aku mendapat sedikit masalah menangkap Vicky. Jangan khawatir, mengaktifkan power up. Sempurna. Ayo selesaikan.
Ayolah. Hah? Vicky, berhenti sekarang. Tidak akan. Vicky, dengarkan aku. Kau harus berhenti sekarang. Tidak akan. Hah? Hah? Tidak. Sekarang tidak lucu lagi kan, Vicky? Oh tidak. Kenapa selalu aku? Itu dia, tapi aku harus memastikan tak ada yang terjebak di dalam semennya. Ini ada apa? Teruskanlah Mekadinoku. Buatlah kekacauan yang indah. Johnny, Hai Bob. ada dinosaurus di sini. Kami butuh bantuanmu. Bob, apa kau masih di sana? Bob? Hai Johnny, Bulldozer, Tigers. Seekor dinosaurus sedang mengacau di situs konstruksi dan Bob terjebak bersama makhluk Hah? itu. jangan khawatir Johnny, kami akan segera ke sana. Berhenti sekarang juga dasar fosil konyol. Jadi apa yang harus kita lakukan sekarang? Lari. Ah. Hah? Jangan coba kejar aku. Bulldozer lebih enak loh. Ah. Tigers menyingkir. Yeah. Bullseye. Kerja bagus Bulldozer. Oh. Tak secepat itu, Animapus. Vicky, kaulah dalang di balik semua ini. Tentu saja itu aku. Memangnya ada penjahat super lagi di kota konyol ini? Sekarang, apa kau ingin kecupan dari si Dino? Kembali ke plan melarikan diri. Kau baca pikiranku ya. Bulldozer, hati-hati loh. Jangan sampai kamu injak semen itu ya. Ya. Ih. Terima kasih Bob, tadi hampir saja. Tunggu, ini memberikanku suatu ide. Hai Billy, apa kabar semuanya di sana? Johnny, aku tahu bagaimana cara menghentikan si Dino, tapi aku butuh bantuanmu. Tak usah takut, aktivasi power up-mu. Tigers, ikuti arahanku. Apa yang sedang kalian rencanakan di sana? Rasakan ini, Dino Slugger. Tangkap Animabul itu.
Tigers sekarang. Ayo kita mulai. Kau gagal, Animal Bozo. Apa kau yakin? Ya! Au! Tidak! Tadi keren sekali teman-teman. Aku akan membalas semua ini, tim penyelamat. Kau akan rasakan nanti. Aku tak tahu patung itu ternyata bisa bicara. Kenapa hari ini panas sekali? Senangnya punya es krim yang bisa mencairkan suasana di oasis ini. Apa yang sedang terjadi? Strawberry, favoritku. Sepertinya aku akan makan lebih banyak untuk trip ini. Terima kasih banyak ya. Keranjangku. Dadah, animal loser. Kita butuh bantuan. Johnny di sini, siap untuk membantu. Johnny, kita punya satu masalah. Hari ini adalah hari yang terpanas dalam 1 tahun dan Vicky mencuri semua es krim milik kami. Ini buruk sekali, tapi jangan khawatir. Bantuan sudah dalam perjalanan. Hai Johnny. Hai Johnny. Tigers, Willevent, Vicky sedang mengacau parah di gurun pasir. Aku butuh kalian untuk pergi ke sana dan menghentikannya. Siap, laksanakan. Tolong! Wow, sangat panas ya di sini hari ini. Aku merasa seperti mencair. Hey, semua es krimnya akan meleleh jika kita tak menangkap Vicky secepatnya. Kurasa ia tak mungkin terlalu jauh. Ayo kita coba berkeliling, Willevent. Kau lagi ya? Bisakah kau beri aku istirahat sebentar? Hati-hati, Willevent. Jangan sampai terluka oleh bebatuan ini. Aku sangat benci gurun pasir. Ayo lihat bagaimana kau menghadapi hal ini. Kamu meleset. Apa kau yakin? Tolong, tolong. Aku tak bisa keluar. Oh tidak, Tigers. Selamat tinggal, animal loser. Semoga beruntung di lain waktu. Hal yang terpenting adalah mengeluarkanmu dari situ, Tigers. Ini terlalu berat. Sepertinya aku butuh sedikit bantuan. Willevent, apa kabar misinya sekarang? Tidak baik, Johnny. Vicky menciptakan longsor yang membuat Tigers terperangkap. Batuannya berat sekali. Aku butuh tangan bionikku. Tak perlu takut. Aktivasi power up-mu. Ini baru yang gue maksud. Ayolah teman, keluar sekarang. Terima kasih, Willevent. Sekarang waktunya mencari si pencuri itu. Kemanakah arah dia pergi? Lihatlah. Es krimnya mencair. Ayo ikuti jejaknya. Halo kau, Vicky. Apa kau merindukan kami? Kau tak akan bisa menangkapku, animal loser. Enak sekali.
Apakah punya sisa lebih? Hei, itu milikku. Itu bukan milikmu. Tapi di jaring ini tertulis namamu dengan amat sangat jelas. Terima kasih sudah mengembalikan semua es krim ini padaku ya teman-teman. Ayo, panasnya sudah lebih bisa ditoleransi kok sekarang. Es krim itu kelihatannya enak. Di sana kok rupanya. Lain kali coba untuk tidak mencuri es krimnya lagi ya. Tolong. Wah, tolong. Tolong, seseorang tolonglah kami. Apinya semakin tinggi. Hore, aku dapat sinyal. Aku akan menelpon bantuan. Di sini Johnny, apa yang bisa aku bantu? Johnny, ini aku Bob. Aku dan Katie terperangkap dalam kebakaran. Kami butuh bantuan para Animal Squad. Aku sudah paham. Bantuan sedang dalam perjalanan. Hai Johnny. Hai Johnny. Batfly, Willven, ada kebakaran di pusat kota. Aku butuh kalian untuk pergi ke sana dan padamkan Serahkan apinya. semuanya pada kami. Akan kami lakukan Johnny. Wow, apa yang terjadi di sini? Bagaimana bisa terjadi kebakaran di balai kota ini? Begini Oh. rencananya, Wills. Pertama, ayo selamatkan teman-teman kita. Kita akan padamkan apinya belakangan. Aku bisa meraih Katie, tapi Bob terlalu tinggi untuk kugapai. Bisakah kau yang menyelamatkannya? Bukan masalah, temanku. Tolong aku, Willven. Apinya semakin dekat. Jangan khawatir, Katie. Aku akan segera menolongmu. Areanya sudah aman. Ayo cepat, turunlah sebelum apinya membakar tempat ini lagi. Apa kau tak apa, Katie? Aku akan membaik. Terima kasih, Willven. Apa kabarnya Batfly ya di sana? Oh. Wah. Ayolah, Bob. Kau harus lompat sekarang. Tidak mau, ini terlalu tinggi untukku. Tadi tak terlalu sulit, ya kan? Batfly, Bob, aku sangat lega akhirnya bertemu dengan kalian. Sekarang semuanya sudah aman. Ya, ayo padamkan semua api ini. Oh tidak, Ed masih ada di dalam. Tidak. Ada banyak reruntuhan dan apinya terus menyebar. Kita tak akan bisa selamat. Serahkan semuanya padaku. Willven, apa kabar misinya sekarang? Kita punya masalah serius Johnny. Ternyata Ed juga terjebak di dalam gedung kota. Dan kami tak bisa menolongnya. Kami butuh uluran tanganmu. Tak ada masalah. Aktivasi power up-mu. Ore, ini yang paling kusuka. Batfly, carilah sesuatu untuk membantu memadamkan apinya. Siap laksanakan. Aku bisa melakukannya. Yeay. Cepat, Ed, keluarlah dari sana. Huh? Yes. Sekarang aku akan menangani ini.
Cepat, Fly. Waktu yang tepat. Hore, kita berhasil. Iya, tapi aku masih bingung bagaimana ini semua bisa terjadi. Teman-teman, lihatlah di sini. Tunggu. Alat kendalinya, robotnya, pistolnya, Vicky yang kejam. Mungkin kali ini kau sudah mengacaukan rencanaku, Animafools. Tapi aku punya trik lebih banyak di tanganku. Oh. Tinggal satu baut lagi dan kau sudah siap untuk pergi. Halo Tigers, apa kau butuh sedikit diperbaiki? Tunggu dulu sebentar ya sampai aku selesai dengan demo Lizard. Hei, apa yang kau lakukan? Ya, kau terlihat hebat, klon indahku. Jika kau terus berpura-pura seperti ini, tak ada yang akan mau berteman dengan Tigers. Di sini Johnny, siap untuk membantu. Johnny, Tiger sepertinya sudah gila. Ia mencoba menghancurkan alat-alatku dan sekarang ia mencoba menyerang kami. Tigers, itu terdengar aneh. Ia salah satu dari animakars yang terbaik di kota. Ia sedang mengejar kami. Aku tak tahu apa yang terjadi dengan dirinya. Jangan khawatir, aku akan tangani ini. Hai Johnny. Tigers, Nora menelponku untuk bilang kalau kau sedang mengacau di tokonya. Apa yang sedang ia bicarakan sih? Aku tak tahu apa-apa. Aku ada di posku seharian. Ini sangat aneh. Coba kau selidiki dan aku akan panggil bulldozer untuk membantumu ya. Jangan khawatir Johnny, aku akan menjaganya dengan baik. Hah? Ini bukan masalah kawan. Anima Squad telah hadir untuk membantu. Terima kasih sudah datang dengan cepat, Bill. Oh, Tidak, dia kembali lagi. Nora, kenapa kau terlihat takut sekali kepadaku? Jangan pura-pura tak tahu lah. Kau menghancurkan semua alatku. Apa itu? Ayo kita lihat dulu. Siapa tahu bisa menjawab apa yang sebenarnya terjadi. Wow. Huh? Tolong. Oh, Huh? Huh? kita harus mencari tahu apa yang terjadi sebelum semua orang membenciku. Apa itu tadi? Oh tentu saja, ini semua bagian dari rencana Vicky si kejam. Kau tak akan bisa menangkap kami. Aku akan menangkap Vicky. Dan aku akan mengejar si tukang tipunya. Wow, tadi hampir saja. Ya ampun, mana tadi dia pergi? Di situ kau rupanya. Aku minta maaf, Tiger. Tadi aku yakin kaulah sang impostornya. Jangan khawatir, Bill. Tapi kita baru saja kehilangan mereka. Hanya satu orang yang bisa menolong kita sekarang. Di sini Johnny, siap untuk membantu. Johnny, kami akhirnya tahu bahwa Vicky lah dalang dari semua ini. Aku harus lebih cepat lagi untuk bisa menangkapnya. Tak usah khawatir, aktivasi power up-mu.
Oh ya, Monster Wheels dan Turbos. Ayo sini Billy Boy, aku punya ide bagus. Tinggalkanlah kami, Animafu. Oh, apa itu tadi? Hei teman-teman, apa kalian suka mahakaryaku pada tempat ini? Au, pasti sakit sekali. Ini sulit sekali. Kau tak harus melakukannya jika kau tak menghancurkan semuanya. Dan ingatlah, kau masih punya sangat banyak tempat untuk dibersihkan ya. Wah, Kau tak akan bisa menangkapku, Vicky. diamlah di situ, temanku. Dadah, animal loser. Kami butuh bantuan. Hai di sana, di sini Johnny. Johnny, Vicky sedang mencuri roda milik semua orang. Ini hal yang sangat buruk. Jangan khawatir Rhino Trucks, aku akan selesaikan ini semua. Hai Johnny. Teman-teman, Vicky sedang kembali mengacau lagi. Kalian harus mencarinya dan menangkap dirinya. Baiklah. Sedang dalam perjalanan. Kau tak sempat melihat kemana ia pergi ya? Aku tadi sedikit terjebak, kau tahu. Aku akan pergi lewat udara dan mencari dirinya. Baik, aku akan menderek semuanya ke toko mekanik untuk ban yang baru. Hah? Wow. Oh? Oh. Tigers, hati-hati. Vicky sedang mengejar toko mekanik itu. Ya, kurasa kau ada benarnya, Batfly. Rodamu akan jadi milikku. Ayolah, ini lagi. Kena kau. Kau tak akan bisa lolos dari hal ini, Vicky. Oh ya, dan siapakah yang akan menangkapku? Aku masih terlalu jauh dengannya. Aku butuh sedikit bantuan lagi. Batfly, apa kabar misinya sekarang? Kami punya sedikit masalah, Johnny. Aku harus bisa lebih cepat untuk bisa menangkap Vicky. Tak usah khawatir, aktivasi power up-mu. Ini baru yang kusuka. Apa ada kata-kata terakhir? Ayo coba dengar milikmu dulu. Batfly, kau berhasil, kawan. Apa? Lupakanlah. Selamat tinggal untuk roda-rodamu itu. Batfly, tidak. Ya.
pakai juga. Bagaimana ini bisa terjadi? Giliranku sekarang. Ya! Ha, kau gagal. Tiger sekarang. Aha. Kena kau. Ini sudah berakhir, Vicky. Sekarang kembalikanlah semua roda kami. Apakah aku harus sekali melakukan ini? Iya, jika kau tak ingin masuk ke penjara. Baiklah. Hore, aku kembali. Aku benci menolong orang lain. Di mana ya kira-kira? Bob bilang akan ada di sini. Oh, itu dia. Ini pasti mesin ajaib yang bisa memberiku es krim selamanya. Mungkin jika aku lewat pintunya, ia akan mengabulkan permohonanku juga. Tolong berikan aku 1000 es krim ya. Hah? Oh tidak, aku dikelabui. Siapa ya kau? Hei, apa yang kau lakukan? Hari luang adalah hari yang paling menyenangkan. Hey Bob, bagaimana kabarmu? Johnny, ini kacau sekali. Ada sekumpulan bulldozer sedang menghancurkan pembangunan. Kumpulan bulldozer? Apa yang sedang kau bicarakan? Aku serius, kita butuh bantuan yang cepat. Jangan khawatir Bob, aku akan menyelesaikan ini. Aku tak bisa mengontaknya. Waktunya plan B. Halo. Teman-teman, ada yang agak aneh dengan bulldozer. Bisakah kalian pergi ke kota dan cari tahu? Tentu saja. Siap laksanakan, bos. Bulldozer, stop! Kau harus lebih spesifik. Wow! Ini kacau sekali. Kita harus menghentikan mereka semua. Tolong, jangan ganggu aku. Hei, cari lawan yang sepantaran, teman besar. Tangkap aku jika bisa, animal lambat. Hei. Kau harus berusaha lebih dari itu, teman. Wah, Draco, awas! wow. Dan sekarang. Apa yang terjadi? Kemana mereka semua pergi? Teman-teman, sepertinya kalian harus lihat ini. Tolong, tolong. Ini sebuah mimpi buruk. Apa? Kau tahu harus apa, kan? Oh iya. Kita hanya butuh sedikit bantuan. Hey, Batfly, bagaimana kabar misinya? Kau tak akan percaya, Johnny. Bulldozernya cloningan. Kami tahu cara mengalahkannya, tapi aku butuh sedikit bantuan. Oke kalau begitu, waktunya power up. Dengan ini kita akan selesai dalam sekejap. Ayo lakukan ini.
Sepertinya tadi itu klon terakhirnya. Iya, tapi kemana bulldozer yang asli? Hai teman-teman. Oh. Kenapa? Aku harus yakin dia ini bilang asli. Ngomong-ngomong, teman kita harus menjawab pertanyaan yang panjang. Tadi ada mesin aneh yang bisa membuat klon. Lihat saja nanti. Hah? Ada apa sekarang, Bill? Mesin itu hilang. Mesinnya tidak tahu di mana. Hmm? Apa yang kamu lakukan, Rhino Truck? Hah? Batfly, ada apa denganmu? Halo teman, semua baik-baik saja? Tolong berhenti mengejarku. Mengejarmu? Apa maksudmu? Kerja bagus binatang manisku, Anima Town akan menjadi milik kita. Ini Johnny, apa yang bisa aku bantu? Johnny, Vicky menciptakan pasukan Animal Car jahat. Kamu baik-baik saja, sobat? Rhino, apa kamu di sana? Hai Johnny. Teman-teman, Vicky mengamuk lagi dan Rhinotrax dalam masalah. Jangan khawatir Johnny. Kami akan mengatasinya. Kita harus menemukan kembaran jahat itu secepat mungkin. Apa itu? Lihat di sana. Aku akan urus penipu mengerikan itu dan kamu bantu Rhino. Menyerahlah Anima bodoh, kami sudah menang. Kau yakin soal itu? Nah, ini baru menarik. Rhino ada bersamaku, Vicky. Itu yang palsu. Ayo sayang, ayo tunjukkan aksimu pada si bodoh ini. Hah? Dia bagus. Tepat sasaran. Ini tidak akan mudah. Ouch. Aku butuh bantuan. Halo Bulldozer, Johnny, aku butuh bantuan untuk mengalahkan kembaran jahat. tentu saja mengaktifkan power up. Nah, sekarang kita mulai. Kukira hari ini takkan pernah datang, tapi akhirnya Anima Town adalah milikku. Ini bencana. Mengapa Bulldozer membantunya? Tidak secepat itu, Vicky. Lihat siapa yang memutuskan untuk muncul. Oh, tidak. Vicky menciptakan kembaran jahat dan menggunakan mesin itu. Ya, aku yang
yang melakukannya. Dan terima kasih karena aku akan menguasai kota. Tidak jika kita bisa menghentikanmu. Wow. Akan kuatasi mesinnya dan kau alihkan perhatian para kembaran jahat. Kau tidak akan pernah menghentikanku, anima bodoh. Tampaknya aku akan berhasil. Tidak! Sayangku, mereka pergi. Kalian akan membayar semua ini, banteng jahat. Aku rasa tidak. Yuh! Oh, tidak secepat itu, gadis kecil. Kau harus membereskan semua kekacauan ini. Di mana ya kira-kira? Bob bilang akan ada di sini. Itulah dia. Ini pasti mesin yang memberikanku coklat yang tak terhingga. Kurasa jika aku lewat pintu itu, mesinnya akan mengabulkan permohonanku. Aku mau 1000 coklat ya, tolong. Oh teman, ternyata diriku tertipu. Kau siapa ya? Hei, apa yang sedang kau lakukan? Hari yang sepi adalah hari yang paling terbaik sedunia. Hey Bob, apa kabar dirimu di sana? Johnny, ini gila sekali. Ada sekumpulan Tigers yang sedang menghancurkan situs konstruksi. Sekumpulan Tigers, apa yang kau bicarakan sih? Aku sungguh jujur, kami butuh bantuan dan yang cepat. Jangan khawatir Bob, akulah yang akan mengurus ini semua ya. Aku tak bisa menelpon dirinya loh. Waktunya untuk plan B. Hai, Johnny. Teman-teman, ada sesuatu yang sangat aneh terjadi dengan Tigers. Bisakah kau pergi ke kota dan mencari tahu? Tentu saja. Segera laksanakan, kaptenku. Tigers, hentikan. Kurasa kau harus lebih spesifik lagi. Iya. Ini kacau sekali loh. Kita harus menghentikan keduanya. Tolong, jangan ganggu aku. Hei, pilihlah makhluk yang sesuai dengan ukuranmu, teman besar. Tangkaplah aku jika kau bisa. Iya, apa? Kau harus berusaha lebih keras lagi, temanku. Draco, menyingkir. Wow. Dan sekarang. Apa yang terjadi? Kemana dirinya pergi? Teman-teman, sepertinya kau harus lihat ini dulu. Tolong, tolong. Ini kacau balau sekali. Kau tahu apa yang harus kau lakukan, kan? Iya, tentu saja. Kita hanya perlu sedikit bantuan lagi. Hey Batfly, apa kabar misimu itu? Kau tak akan percaya ini, Johnny. Para Tigers tadi itu adalah clone. Kami tahu cara mengalahkan mereka, tapi aku butuh sedikit bantuan. Jangan khawatir, aktivasi power up-mu. Keren, dengan ini kita bisa selesai sangat cepat. Iya, tentu saja.
Ayo. Kurasa tadi itu klon yang terakhir. Iya, tapi mana Tigers yang asli? Hai teman-teman. Au. Apa? Aku kan harus memastikan kalau dirinya lah yang paling asli. Lagi pula teman besar ini harus menjawab pertanyaan yang banyak. Tadi itu mesin aneh yang bisa membuat banyak klon. Lihat saja nanti. Hah? Apa yang sedang terjadi, teman? Mesinnya telah hilang. Mesin itu tak tahu ada di mana. Hah? Waktunya aku latihan. Wah, aku akan jadi animekar terkuat di dalam timku. Wah, Oke, Draco. Lompat ke arah tebing kecil itu. Dan latihanmu selesai untuk hari ini. Tidak. Oh, ayolah. Sepertinya aku butuh sedikit bantuan di sini. Hai Crocodile, apa kabar dirimu di sana? Aku tak apa, Johnny. Aku sedang asik berlatih di gurun pasir dan kupikir mengapa yang lain tak ikut ke sini denganku juga. Aku sedang bersantai di tebing. Mungkin mereka bisa menurunkanku dan mungkin kita bisa berkumpul, ya kan? Treco, apa kau ada dalam masalah? Aku dalam masalah. Yang benar saja lah, kawan. Oke, biarkan aku menelpon yang lainnya. Hai Johnny. Willepin, Bulldozer, Crocodile sedang ada di gurun pasir dan firasatku berkata sepertinya ia ada dalam masalah. Tentu saja. Kami akan ke sana, Johnny. Apa kau lihat dirinya, Bill? Apa? Lucu sekali. Sebenarnya aku bisa kok turun kapanpun yang aku mau. Aku hanya peregangan. Tentu saja kau bisa. Ayo Bulldozer. Ayo Boyo kembali turun. Kau tahu apa? Aku tak butuh bantuanmu. Ayolah. Kau akan terjatuh, Crocodile. Ayolah Willepin, ayo pergi ke bawahnya agar bisa menangkapnya jika ia jatuh. Ayo lakukan ini. Iya. Aku bisa kan? Siapa yang tertawa sekarang, teman-teman? Teman-teman? Tolong. Bulldozer, Willepin, kau ada di mana? Reko, di bawah bebatuan ini. Kau harus menolong kami sekarang juga. Apa? Bagaimana kau bisa ada di bawah situ? Yang benar saja. Oh, aku paham.
Aku yang menyebabkan ini semua. Oke. Itulah satu-satunya jalan keluarnya. Tapi aku butuh sedikit bantuan. Johnny, apa kau bisa mendengarku? Crocodile, apa kau tak apa? Bulldozer dan Wilpen ada dalam masalah. Aku sudah mencoba semuanya sendirian dan mereka terkena dampaknya. Aku butuh power up untuk turun dari tebing ini dan menolong mereka. Kita tak punya banyak waktu ya, Crocodile. Segera persiapkan dirimu. Ayo lakukan ini. Aha. Aku segera datang, teman. Wilpen, Bulldozer, apa kalian tak apa-apa? Kami tak apa, Treko. Tapi kami tak bisa bergerak. Aku tak berniat memaksamu. Tapi aku sedikit takut di ruangan sempit. Jangan khawatir, aku tahu apa yang harus kulakukan. Kamu berhasil juga, Crocodile. Kau menyelamatkan kami dari masalah yang sebenarnya kau buat sendiri. Tapi kau menyelamatkan kami. Aku minta maaf, teman-teman. Jika aku tak terlalu sombong, aku tak akan membahayakan kalian dari awal. Jangan khawatir, teman. Kami juga minta maaf ya. Kami juga tak seharusnya menertawakanmu. Aku hanya ingin jadi animator terbaik di dunia. Tapi ternyata aku tak bisa melakukannya sendirian. Itu tak penting lagi, Treko. Kau sudah meminta bantuan saat kau membutuhkannya. Dan kau membantu temanmu saat kita butuh kau. Itu membuatmu jadi animakar terbaik di seluruh dunia. Kau benar. Aku adalah animator terkeren dari semua. Ya. Oh,